Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Acara selanjutnya, pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran oleh Ibu Siti Ratna Zainuddin. Kepada beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله. وصدق الله ورسوله. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين. ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. إن الله كان غفورا رحيما. صدق الله العلي العظيم. صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Itulah pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran oleh Ibu Siti Ratna Sayuti. Acara selanjutnya yaitu sambutan-sambutan oleh Ketua Panitia, oleh Bapak Haji Hasanuddin. Kepadanya waktu dan tempat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan Alhamdulillah. Bersalawat kepada Nabi dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang terhormat Bapak Ustaz Haji Jumra Ibrahim, S.Ag., bersama Nyonya. Yang saya hormati pemerintah Kelurahan Panyula, yakni Bapak Seklu Andi Ihsan, S.Sos. Yang saya hormati Bapak Babinsa Kelurahan Panyula. Yang saya hormati Bapak Imam Kelurahan Panyula. Ya, dan selamat datang Bapak Babinkamtibmas yang saya hormati, Bapak-bapak dan Ibu-ibu yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena atas rahmat, taufik, dan hidayahnya jualah sehingga kita sempat hadir bersama-sama di tempat yang suci ini. Demikian pula salawat dan taslim kita peruntukkan atas junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang membawa obor kebenaran di atas bumi yang fana ini demi keselamatan di alam yang baka, insya Allah. Lanjut daripada itu, dengan penuh kerendahan hati, saya persembahkan kata maaf yang sedalam-dalamnya karena adanya saya berdiri di hadapan mulianya para bapak dan ibu untuk menyampaikan sambutan singkat kami. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati, saya sebagai ketua panitia mengucapkan ribuan terima kasih atas kerjasama panitia bersama dengan masyarakat telah bersatu, bahkan menyumbangkan tenaga dan hartanya demi kesuksesan acara ini. Karena tanpa kebersamaan, acara tidak mungkin bisa seperti ini. Itu berarti menandakan bahwa kita cinta kepada Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan saya berterima kasih pula kepada Bapak penceramah kita jauh-jauh dari Kabupaten Pinrang demi mencintai Baginda Rasulullah. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati, tak lupa juga saya minta maaf, mohon maaf yang sebesar-besarnya bila mana nanti dalam acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam terdapat hal-hal yang kurang berkenan di hati pada Bapak dan Ibu, mohon kiranya dimaafkan. Kesemuanya itu tidak ada unsur kesengajaan, melainkan keterbatasan kami sebagai manusia biasa. Saya kira singkat saja, itulah yang sempat saya sampaikan. Mungkin penceramah bisa mengambil waktu banyak. Ya, sekali lagi mohon maaf bila ada kesalahan dan kekhilafan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah sambutan-sambutan dari Ketua Panitia oleh Bapak Haji Hasan. Acara selanjutnya, sambutan-sambutan dari Bapak Sekretaris Lurah, khususnya Kelurahan Panyula, oleh Bapak Andi Iksan Exos. Kepadanya waktu dan tempat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ih, kecil sekali saya dengar suaranya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Alhamdulillah, pada hari ini kita sama-sama hadir untuk melaksanakan peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan sebelum itu, yang terhormat khususnya seluruh masyarakat Awasalo dan sekitarnya yang sempat hadir di hari ini di dalam masjid yang sangat megah ini. Dan kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda yang sama-sama kita bersinergi bersama, bersatu padu melaksanakan maulid ini. Alhamdulillah, saya jujur, saya katakan bahwa saya, wakili pemerintah Kelurahan Panyula, sangat-sangat berterima kasih atas persatuan dan kesatuan warga, khususnya Awasalo. Hadirin yang kami hormati, jujur saya katakan bahwa saya sangat-sangat senang, saya sangat suka jujur ditempatkan di Kelurahan Panyula ini, Bapak Ibu sekalian. Di sini banyak keluarga saya juga. Di sana itu teman sepermainan saya, Pak Abdesam. Iya. Itu. Iya. Saya dulu juga orang pernah menderita kok. Pernah luntang-lantung. Tapi Allah berkehendak lain. Tidak ada yang tidak mungkin kalau Allah sudah menghendaki. Kalau Allah sudah menghendaki, pasti akan terjadi. Kemudian, dan perlu kami juga sampaikan bahwa kemarin saya survei di Awassalo ini, kemarin ada tim dari provinsi. Itu jalanan-jalanan penghubung antara rumah ke rumah, insya Allah berdoa saja, elo doa. Mudah-mudahan itu jalan setapak menghubungkan antara rumah ke rumah itu akan dibangunkan ki lorong-lorong dari paving block. Kemarin saya bersama Pak Mansur, bersama tim dari provinsi untuk survei, dan saya berada di situ di, apa namanya, di dekat, apa ini, galangan kapal ya, gitu. Nah, kemudian saya juga survei di, ada itu pembatas jalanan kayu, balok-balok di belakang Masjid Lengkonge. Itu sangat parah itu. Iya. Oleh Bapak Ustaz Haji Jumroh Ibrahim, S.Ag., kepada beliau waktu dan tempat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engkae hadir mancajiwi amimengennai tau linoe. Ri majeppunna tungke-tungke sewwa-sewwa engkae passengerenna tuli malewa iya paringerrangeng. Pede matanrei sengerenna agagae, pede mettetta tu itu tuli ingerrang. Nabitta to nassade pammase nennia asalamakeng, 1453 taung gangka matena. Niki lettu iya essoe tuli engka mopi yapparingerrangeng. Nasaba liwe' memeng toha tanrena sengerenna ero Nabitta. Kenapa kita mengadakan peringatan? Nasaba yasengnge rupa tau maromo takkalupa. Engka tau alena mato taroi potolo'na ko doccilinna. We, macenne sappai. Nakkeda appona, aga je tasappa, Nene? Nakkeda, potolo'ki segala perlu taro. Engka to ko doccilitta. Engka to alena taroi nallupai. Pura nita nallupai. Maga paro Nabitta na de nengka nirita. Makanya perlu mengadakan peringatan. Melo ibicara iye. Aga kattana melo itte sipa-sipa engkae napammanaraki Nabitta, pa sininna sipa'na Nabitta matanre maneng sengerenna. Bahkan napaui Nabitta, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Nigi-nigi patuoi sunnahku napojika. "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi pojika sibawaka matu ko suruga. Iyaro to mengadakan peringatan Maulid, bara wedding itte sipa'na Nabitta, bara sibawaki Nabitta ko suruga. Iyaro akkattana. Niapa to mammaulu, de nengka toleppo pole sejarah. Gurutta Ja'far pole kampong Barasanji, iyanaro moki siddi karya tulis juara satui. Maddatu karya tulis yabbua, tapi iye karyana Ja'far pole kampong Barasanji, iyana nomoro siddi. Iyana diabadikan lettu makkokkoe, yasengnge Cinta Barasanji. Iyako meki majeppui sejarahna Nabitta, baca bawanni Barasanji. Engka manengngi ko tu mappammulai tampu'na lettu matena. Engka maneng narampe Gurutta Ja'far. Salah siddinna makkedai Gurutta Ja'far, "Wa kana sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi khalqan wa khuluqan, dza zatin wa sifatin saniyah." Iyaro Nabitta to nassare pammase nennia asalamakeng, tau kaminang sukku ancajingenna. Dza zatin wa sifatin saniyah. Watakkalena sukku, sipa'na sukku to. Engka biasa tau watakkalena sukku tapi sipa'na temmamukka. Nabitta napasipulungi watakkale kanja tappai sukku kedo. Iyaro Nabitta magaretta tappana. Magaretta'pi Nabitta na Nabi Yusuf. Biasa kita Nabi Yusuf. De. Tapi ko makkedai te Nabi Yusuf, oi, tappa bayangkan tau garetta'e. Onro garetta'e yasengnge Nabi Yusuf. Iyako makkira-kira lasuna makkunraie nalalo, benga maneng tangngaku. Cappu lasuna ikira, limanna nakira, de naseddingi. Onro garetta'na Nabi Yusuf. Namagaretta'pi Nabi Yusuf, na Nabitta na Nabi Yusuf. Tabayangkan garetta'na. Nabi Yusuf lagi ko itangngai, de nasedding nakira lima. Apalagi Nabitta. Iyana tompe degaga fotona Nabitta. Apa engka gammasi malai sara, nakkibuai baleho, nagattung ko watattana, minnu watattanae. Nigi-nigi lalo iya benga, pamoto lalo iya benga, sileppo-leppoi matu. Yang kedua, empai degaga fotona Nabitta, tania garetta'na Nabitta melo yaccinrolai. Apa iyatu yasengnge garetta, watakkale, de natangngai Puang Allah Ta'ala ko to matena. Iyako massara'ni nyawae na watakkalewe, de nagangkanna tu watakkalewe tu dena. Akkeda Puang Allah Ta'ala, tarobanni watakkalemu, nyawamu da mammaello mai. Tarobanni watakkalemu nalemmai tauwe. Maka iyatu watakkalewe tidak dipandang oleh Allah. Tau garetta mate ilemmai buru matoi. Tau maja tappa mate ilemmai buru matoi. Passempajang mate ilemmai nanre matoi tana. Tau de nassempajang mate pada mui. Tau maja kedo mate ilemmai nanre matoi alati. Ustaz mate lebbi-lebbi pa. Jadi iya watakkale mitae mate, sitongenna anre alati ko to mate. Jadi makanya aja na iya tuli urusu he. Tuli pakessingi watakkalewe padahal anre alatini. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Majeppu Puang Allah Ta'ala de natangngai gambaratta sibawa agagatta. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Tetapi iye melo'e natangnga Puang Allah Ta'ala atitta sibawa amalatta. Engka sahaba'na Nabitta de namakessing tappana, tapi nasaba amala'na makessing, ipakalebbi ko Puang Allah Ta'ala. Niga? Bilal bin Rabah. Tukang asannya Nabi. Iyasengngi Bilala. Dessa kale tangnga pole kege na makessing. Iyatona mabolong. Iyatona malotong. Tapi amala'na liwe' kessinna. De'pa nadapi wettu sempajang, engka memenni seppa-seppa sandala'na jokka lo masigi'e. Maka iyaroni sandala'na Bilal, engka memenni ko suruga nengkalinga Nabitta seppa-seppa. Engka mopi tau ko lino. De namakessing tappana, tapi amala'na liwe' kessinna, engkani amala'na tercatat di surga. Jaji, oni sandala'na Bilal mancaji patteddu okko pakkampong. Tena oto'no. Engkani ro oni sandala'na Bilal niro masigi massempajang oto'no. Yapu idi biasa mato yolona subuh, isedding oni sandala seppa-seppa. Sisenna to celleng, oh, tello lo pasa. Ya ke kampung, oh, paling tepa oto. Tapi oni sandala'na Bilal seppa-seppa mancaji patteddu. Ye termasuk to makessing ko loki masigi massempajang subuh, sandala lo tapake, berseppa-seppai, tamoto maneng. Jadi sekali lagi, tania tappana Nabitta melo yaccinrai. Jadi ditiadakan fotonya, de'ga foto Nabitta tu. Kecuali fotoku yang kita tergantung sendiri. Agana pole yaccinroi Nabitta adalah sifatna. Iya ko yaccinrolai sifatna Nabitta, iyana riaseng menghidupkan sunnah. Orang yang menghidupkan sunnah, tanra mappoji ro Nabitta. Tau mappoji ro Nabitta, sibawa matu ko suruga. Iyana melo rampe. Aga sifatna Nabitta? Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu. Iyaro Nabitta sipa'na matanre siri namaraja appakatuna ale. Laingngi matanre siri, laingngi mega siri. Iyako mega siri tauwe, malluta-luta. Apa ko ipakasiri siseng, de najampaja, pa mega mopa sirina lae. Jadi malluta-luta. Tapi ko matanre siri tauwe, maladde mannini. Siseng ipakasiri nala matewe. Nabitta e matanre siri. Biccu mopi Nabitta nappitangngi tanre sirina. Iyatu Nabitta nappai dua mpuleng tampu'na mateni ambo'na. 6 taung umuru'na matesi ambo'na. Ipalihara ko nenena Abu Thalib 2 taunni mate topa nenena. Jaji aruani taung. Lanjut ipalihara ko amurena itella Abu Thalib. Ambo'na Ali. Yakatu Ali bin Abi Thalib. Iyaro Abu Thalib, dua tellu wija-wijanna Na de'tona masagena kasi anrena. Dua tellu anakna. Engka tosi nurena napiafi, jadi pede tattambai babanna. Anre cedde. Jadi gangkanna nakkalani na tekniki. Iyako napanrei anakna, napasiadai sibawa nurena. Apa iyatu ko nanre cedde, namassa-massa mukki, napabbarakka Puang Allah Ta'ala gangkanna paggenna. Jadi napasiadai nurena sibawa anakna. Okkoni nappitatta anre sirina Nabitta. Meloi najeppu pakkanreangnge. Nite limanna, alani to jeppui. Nagettengi limanna Nabitta, de najaji najeppu. Napalapai tauwe jeppui. Iye sipa'na Nabitta. Makanya engka gaki matu melo jeppu tello. Nangka to melo jeppu, gettengi limatta. Itulah sunnah Nabi. Palabai tauwe. Tapi iyaro ipalabai isseng to aleta. Iya ko engka mejjeppu, getteng toi. Coba gare magetti mani makkaro te tamna amat tello ko mammaulu tauwe. Dena ga tau maddappa ko makkiro. Jaji, de itu pale nappambanarengngi Nabitta sipa maddappae. Iya nappagguruangngi Nabitta sipa sipatujue. Sipa sipatuju. Iya ko engka taruntu tau maddappa ko masigie, aja tanggai agama. Anggai budaya. Apa ko matanggai agama, bidda itu. Apa de napaggurung Nabitta maddappae. Jadi aja tanggai agama, tapi anggai budaya. Iya ko makkedaki budaya, sah-sah saja. Asal mega tau poji, jadi. Sai budaya. Nah. Jadi, mappaddappa tello, maggattu ura ko masigie, budaya. Untuk aga? Meloki bara tertarik tau sipulung tama masigie. Iyaro akkattana. Apa engka to tau iya pa namelo tama masigie ko engka tello igattu. Jadi budaya. Iya lalo benneng iya punna pattujung. Iya kanja'na, setiap melo waktu sholat, gattuki tello. Bertertarik tettama. Itu budaya, beda marigaga. Pakkuraga. Jadi aja tangga agama. Iya ko agama, na contohnya Nabitta, napatuju tauwe, de naddappai. Nah, itu agama. Makkedai Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi patujui padanna rupa tau, iyatu tau laipatuju to ko Puang Allah Ta'ala. Wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi auni akhihi. Puang Allah Ta'ala tolongngi atae, narekko iyaro atae napoji patuju tau laing. Jadi appatujuki, napatuju tokki Puang Allah Ta'ala. Makkedai gurutta, "Kun kal yadain wala takun kal ainain."